Inniu táid chun labhairt faoin cluiche Monopoly as Gaeilge fáilte ag glór na nail. Nuair osclaíonn tú an bosca don chéad uair ba gach rud atá daoine agat leis an. Ba an bord imirthe lán Gaeilge le háiteanna éagsúla fud na tíre ann. Ba airgid, ba tithe agus óstán glas agus dearg. Ba na písaí imirthe bróg, hata, glúisteán. Ba na cartaí réid riine, na cartaí J agus ciste pobal. Ag an tús rannaí na himóirí duine amháin a bheith mar bancéir don cluiche agus cuirtear an táirgid agus na cartaí réid riine isteach na spásna cuí. Má tá aon ceist is féidir na rialacha a léamh ar ndóigh ach tosaíonn an cluiche le airgid a thabhairt de gach imór. An sin, caitheann gach imór na díoslaí agus tosaíonn an timór leis an uimhir is airde an cluiche. Níl cead aon réid riine a cheannach ar an chéad seal timpeall an bord. Ach, nuair atá turas amháin timpeall an bord déanta ag imór is féidir leis nó lé réid mhín nó spásna ar an bord a cheannach ón mhanc. Uaireanta ba imóirí ag landal ar cíiste pobal nó deis agus tiontaíonn sé nó sí carta as an cairn sin agus leanann na teoracha ann. Má tá fínéal nó pinóis cánacha, téann an táirgid sin i lár an bhord agus bailíonn imór an puta sin má landálann siad ar páirceáil saor. Nuair atá carta réid riine i ligh ó amháin ceannatha ag imór is féidir leis nó lé tithe agus óstán a chur ann. Ardítear an cís dá réir agus tosaíonn imóirí ag éirí níos saibhre nó níos bochta ag íoc le cartaí réid riine fiú le fanacht sa cluiche. Go luath, ba an bord lán de thithe agus óstán agus ba brón ar dhaoine áirithe agus glundar ar dhaoine eile. Sa deireadh, ba an táirgid agus na cartaí réid riine ag imór amháin agus sin mar imrítear Monopoly as Gaeilge.